Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali bersama dengan saya. Semoga Anda sehat, saya pun demikian. Amin. Di video kali ini saya akan menyajikan Sungai Mandar yang lagi meluap, yang sempat menghalangi perjalanan saya dalam pengambilan gambar tadi pagi. Jadi karena saya dihalangi oleh banjir, jadi saya ambil video Sungai Mandar yang lagi meluap. Tapi sebelum itu jangan lupa di like dan di subscribe dan di share agar video ini banyak teman-teman kita yang menyaksikan. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Saksikan terus videonya. Ya, teman-teman sekalian, seperti kita saksikan bersama bahwa Sungai Mandar lagi sementara meluap. Nah, yang mengagetkan di sini karena pagi ini tidak ada hujan, tiba-tiba saja Sungai Mandar meluap.
Jadi teman-teman, terima kasih banyak atas kunjungannya. Saya undur diri, semoga kita tetap sehat dalam pandemi COVID-19 ini. Oke, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.